Koordenadór ZEEDOA Señór João Gonçalves hakbesik an no fó koñesimentu ba komunidade sira. Iha suku Bobometo, postu administrativu Oesilo, iha momentu simu tiha ona tomada de posse husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Koordenadór ZEEDOA Señór João Gonçalves iha nia diskursu mós hateten katak nia sei hasai povu Oekusi husi kiak no mukit, atu nune'e povu Oekusi bele hetan moris di'ak. Maibé to'o ikus la realiza durante nia mandatu tinan ida iha Oekusi RAEOA. Ha'u atan atu mai lidera Komisaun Ezekutiva ne'ebé mak sei prepara estudu ida no prepara planu foun ba atu harii Zona Ekonómika Espesiál de Dezenvolvimentu Oekusi Ambeno, ami bolu ZEEDOA. Koordenadór ZEEDOA Señór João Gonçalves mós hatutan katak Governu Sentrál aprova orsamentu mai Oekusi RAEOA, maibé osan sira-ne'e dolar de'it iha postu administrativu Pante Makasar. Seidauk dolar sa'e mai to'o iha postu administrativu Oesilo. Maibé durante Señór João Gonçalves nia mandatu hanesan koordenadór ZEEDOA seidauk halo buat ida ba povu Atoni. Maibé, ita haree katak durante tinan 10 ne'ebé se Governu Sentrál fakar osan dolar lubuk ida mak mai iha rai Oekusi. Maibé dolar sira-ne'e ne'e, dolar de'it mak iha Pante Makasar laran, la dolar sa'e mai iha imi Oesilo, la dolar sa'e mai iha Oesilo. I povu iha fatin sira-ne'e kontinua terus nafatin, kontinua moris nafatin iha mukit, iha susar, iha terus nia laran. Ida-ne'e ami tenke hakotu ba sira. Ami rua prezidente autoridade. Mas mudansa ba dezenvolvimentu Oekusi nian, mudansa ba imi-nia moris, maluk sira. Ami sei halo buat hotu-hotu. Ami iha ne'e la'ós atu kompete malu. Mas ami na'in-rua mai atu kompleta malu. Servisu ba objetivu ida-ne'e. Objetivu atu dezenvolve RAEOA, atu hadi'a povu Oekusi nia moris. Maibé maluk sira, ha'u na'in-rua mesak sei labele. Presiza ita hotu hamutuk. Ita hotu kaer liman, la'o hamutuk. Hodi rai ne'e bele la'o duni ba oin. Koordenadór ZEEDOA Señór João Gonçalves mós informa tan katak nia iha mehi boot ida ba povu Oekusi, atu nune'e halo Oekusi sai hanesan mini Singapura. Maibé to'o ikus seidauk realiza ho promesa hirak-ne'e. Oekusi iha potensiál boot para atu dezenvolve. Ami iha mehi ida. Ami-nia mehi hakarak Oekusi aban-bainrua sai hanesan mini Singapura ida. Ami hakarak hala'o kiak iha Oekusi. Ami hakarak lori povu Oekusi tuur iha klase ida ne'ebé ita bolu dehan klase média, klase menengah. La'ós ema riku, maibé la'ós ema kiak. Ema ne'ebé iha buat hotu-hotu nia presiza iha nia vida moris. Ida-ne'e objetivu boot husi ami rua nia servisu. Ohin, dala balu, tanba serimónia, kala sira sei bá uluk lai pasa de'it, depois sei mai Oesilo. Ha'u-nia tim atu mai foti dadus. Atu mai halo peskiza, atu bele prepara relatóriu estadu rejiaun nian. Ita presiza hatene saida mak halo ona to'o agora. Hodi nune'e, ita bele halo planu ba oin ne'e, halo sá. Planu dezenvolvimentu Oekusi nian, ami sei prepara kedas ho orsamentu, prepara kedas ho enkuadramentu legál, lei ne'ebé mak sei kria ZEEDOA iha rai Oekusi, maluk sira. Ida-ne'e mak ami-nia servisu Nafatin husu imi-nia apoiu, imi-nia kolaborasaun, husi autoridades hotu-hotu, setór privadu, husi ita-nia sosiedade sivíl, para servisu hamutuk, hanesan ohin ha'u dehan, ho objetivu ida, lori Oekusi ba oin. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.